ko is nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. So, sa mga listeners, try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Keep buying and try mag-take ng Santon Plus. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga botika. An Santon Plus mapapalit ha Tanauan, Leyte, Farmacia GMD, Real Care Pharmacy, Ladas Pharmacy, MCV Pharmacy. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Let us pray. You by Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. An Department of Health in nasiring nga ha kada botante kinahanglan madagmit gud ini nga makapahamtang hiton ira mga balota dida hiton national ngan local election sunod nga tuig, labi kay aadi pa man iton hulga han coronavirus disease pandemic. Hi DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeire in nasiring nga ini in kinahanglanon tagan gud hin dako nga importansya, dara kay iton mga kagaw han COVID madagmit man nga makatapon. Kon kikitaon ngan subay hiton karakteristik hini nga virus, aada nga madagmit la ini makatapon kon baga nagkakaaragpikihay iton mga katawhan. Salit an importante na la, pinakahamubo nga minutos nga igagahin hiton tawo dida hin pagbutos pinakamaupay. Sumala pa kan Vergeire, ini nga mga ayat in madagmit man la nga malalangpusan, ngan diri angay ikabaraka. An aton oras, alas 3:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Malaksi nga resulta hin laboratory ngan X-ray an imo biling? Pakadto la ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bag-o, state-of-the-art an ira mga lab equipment, sugad hiton X-ray, ultrasound, clinical laboratory ngan ECG. Diri na kamo mahulat hin maiha kay an iyo X-ray ngan ultrasound result makukuha dayon sakob hin 20 minutos. An complete blood count makukuha la hin 5 minutos. May-ada liwat hira hypertensive profile, sugad an FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwat an electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ngan pH ug liver profile, alk phos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon an hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. An resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sa kubla hin usa ka oras. Pakadto han mga moderno ngan bag-o nga mga gamit panlaboratoryo ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Enaje nga dalan, Syudad han Tacloban. An Botika Estanislao, mag-usa hiton clinic. An Unique Toothpaste, may maximum fluoride protection kontra ha cavities. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique Toothpaste, protektado ang ngiti. Unique Toothpaste, laban sa tooth cavity. Unique Toothpaste, alaga teeth ng family. Unique Toothpaste, Unique Toothpaste. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique Toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Once upon a time, naa hi nanay nanglaba og brief, the end. Naa pa'y usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Once upon a time, naa hi nanay nanglaba og brief, the end. Naa pa'y usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. Mai-in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy Chicken Sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino ini, ngan yana, adi akon ginhawa tip. Para may dagmit ginhawa han sip-on, kinahanglan mo hin madagmit gud nga bulong nga makaprotektar han imo respiratory cells kontra sip-on dara han mga virus. Ngan mapadagmit liwat pagkahuwas. Kay usahay, diri sadang nga pagbanyos la an solusyon, kulang an ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Diri sadang an pabanyos-banyos la han sip-on, kaya basi may dagmit ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep, an kompleto nga tambal han sip-on, madagmit pa ha 15 minutos. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. An aton oras, alas 3:11. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours natikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. The Adventure of Junior Pusong. He was a lonely boy from nowhere land, trying to find a place to lay his head. For he was sure that no one cared, so he tried his best now everywhere. The Adventure of Junior Pusong. An anak han bayani ha kahanginan, an maghahatag hin kaliawan ha kadam-an. Yahoo! Ngan yana, an aton bida han aton istorya. Ya! Ohoy! Ala, sige na, di na. Sige na kami dalagan yana kay, padaw, makuri kon baga maurhi kita yana it oras. Mao pa yana iton panahon. Ngan nakikita ko, kadamo yana mga nagyayataw-yataw. Pamantak kabayo, inin mahulos-hulos it simod ini, ambot kon tikang hin diin. Duduha pa gud la nga tiil it gingamit. An duha nga kamot gin-alsa man ini, pre. Di gud napapugong ini nga kabayo, pastilan. Di pa gud napasagdon. Nya! Hoy, adi na kami, may gindapunan. O, kanina pa kami magdinalagan. Kay maupay kuno turot ni pre. Nya! Nakikita na namon iton eskina iton BIR. Ambot ano nga baga ma-traffic man yana didto ha unhan. Madamo siguro ginbisita yana didi ha may parte unhan, ano? Adi la kita maaram. Aw, amo! May patron ngay-an yana dida ha unhan. Dida may unhan la. Ha, ha! Oy, pakatayo man ta adi nga motor. Paligid, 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 paligid! Kay nagdadagmit kami! Paligid gud! Labi na kay duha la nga tiil ginagamit nga kabayo! Ha! Ha! Baga kuan ini, mahinay la it am dalagan niya kay baga busog-busog man ini. Diri man ini makadalagan hin diretso. Ambot inaan niya ini, maupay kay diri na naukoy. Panun-una nga makatamak ngani hin piso, naukoy gud ini. Yana waray na niya labot it piso. Diri na niya nakilala an piso. 5 na gud it iya, 5 pesos. Oh, yana, BIR, ukoy, yana, ukoy, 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 BIR na kami, BIR. Okay. Anay, BIR, huwag lalabas! Huwag lalabas! Ah, liko, wala! Dire-diretso! Waray na gud dumukoy niya kabayo. Amo. Oh, dire-diretso, dire-diretso! Bahala na la ito maglanat ha aton traffic enforcer. Okay. Adi na kami, harani na. Oops! Dili na, wala liwat, wala. DYBL liwat kita, DYBL. Duro diretso ngadto second floor, ay gud pagliko. Duro diretso, diretso, diretso. Ito, diretso pa. Sige na. Oops. Oh, malapos. Ayaw, malapos kita. Oh, oh. Ay, maupay, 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 maupay. Maupay na tak kalingkod didi, mga kasangkayan, mga kapusong. Kumusta na kamo dida, ha? Labi na kuno yana nga mga panahon, ini gintagan kita hin maupay ngan mas maupay nga panahon ug kondisyon han aton lawas, maupay gihapon. Ada kay adi na kamo? Abra niyo mga radyo kay it aton nuron nga ginandampar ha iyo, same as usual. Inan iyo ubos nga surugon ha kahanginan. An nagwapohon. Ikakupod niyo ini nga gwapohon. Nagsusulo. Ani, oh, Junior Pusong, kaupod ko din mga mas gwapo pa ini. Adi ha engineering department. An mga gimula. Gimula it mga kahimo. Hi Engineer Michael Indeng. Gimul it na, gimula balitaw, gimula diri, gimul. Kaupod ini, Engineer Yek Yek Abarquez, nga gimula gihapon it iya nawong. Oh, mga kuan ini, mga mistison. Basta ngani mga gimula, mga mistison ito. Amo na. Oh, oy, aton mga kasangkayan nga namamati yana dinhi aton programa. Kumusta an mga trabahante, mga negosyante, mga estudyante, prinsipal? Prinsipal la, diri mga prinsipal. Prinsipal. Prinsipal, mga magturutdo, mga guro, senior, ha, senior high, junior high. Pati na ko riyan mga high na high. Hey, kumusta kamo dida mga rugby boys, street boys, backstreet boys, looting boys, big boys? Pati na kuno may-ada mga gang dida, ha? Labi na kuno an mga mag-iha na iton nga mga, ha, mga gang, mga martilyo gang, bagang, babol gang. Lakip na ngatanan nga mga drivers. O, yan mga pedicab drivers o putput drivers, jeep, habal-habal, motor bangka, screwdrivers, an mga sweet lovers, kumusta? Labi na an mga embalmer, an aton mga supporter, farmers, engineer, bouncer, dancer, manager, supervisor, sultan, consultant, kapitan, konsehal, mayor, vice mayor, governor, vice governor, chief tanod, mga security guards, bodyguard, mga empleyado pribado nga panggobyerno nga panarabahoan, labis na mga frontliners diha, ha? Tanan kamo nga mga frontliners, upod na an mga pasyente na mga ospital. Oh, gano, naupod pa an mga pasyente. Kamo alam. Oh, di kamo lang alam. Basta kumusta kamo dida? Hinaot unta nga magawas na kamo ta ada mga pasyente. Pastilan kay niyo dida, di ba? Waray nga kuno gawas-gawas kuno. Ada kay maupay na kulop na iyo ngatanan. Labis na an aton mga OFWs nga namamati. Ato harayo nga mga lugar. Aton mga nagpapahalibuay, oy, mga nananagat yana, an aton mga puropangisda, kumusta kamo, mga puropanakop? Ngatanan yana la mga purog. Inin maupay nga kulop ha iyo, mga nagtatagay-tagay, nagbubuhay-buhay, nagbuburunyog, nagburuburaktas. Pati an mga nagmumudyol. Kumusta an mga chismoso la dida, mga chismosa, ada mga amyaw, ada mga panimalay? O, ayaw na magchinismis, magchinismis hin ura-ura. Ada kay maupay na la kulop ha iyo ngatanan. Mga tiyo, mga tiya, mga angkol, mga adi na ha ira mga panimalay. Adi namon siya, an banat para iyo, mga pre, mga madi. Yeah! Woo! Adi na hi Patty! Adi na hi Patty! Adi na hi Patty! Hin-o nga Patty? Patigo! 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 Siyempre, magabitin man ito kasayaw ka. Maupay man ito kay ikid-ikid kanina. Nabitin, nabalik gid hira. Pagkuan na nimo sunatan, namaligid dayon hira. Kauna ko ngani nga kuan na. Ba't nga pa natatapos nga sayaw? Kaupay anong balhas? Balitaw, oy! Patigo, ha? Sige, patigo. Inin, an mga katigo hini, may-ada usa nga t-shirt, busag it color. DYVL Action Radio. Para aton waray pa mga t-shirt dida, ha? Dito naton pakiana. Madali la. Nasiring didi, ang babaeng hindi marunong magsaing, dapat humanap ng lalaking hindi blank blank. Ano daw la ini? Ano daw la ini, pare? Tinuod ini. Tinuod ini nga istorya, diri. Utrohon ko, ha? Bahin baga namudlat an iyo mga mata ngan humataas an iyo kiray. Ano nga patigo? Otro. Ang babaeng hindi marunong magsaing, dapat humanap ng lalaking hindi blank blank. Ura-ura ito. Ura-ura, ha? Sige. Pamati ko, diri mag-iiha ito niyo paminsar. Siring pa ta aton mga lolo, di na bastiran. Diri ito ba, iyo problema. Madali na ito ba? Madali na ito matunon. Balit gad, Lolo. Madali na matunon, Lolo. Asus, bastiran ba? Kaiha ko na ha kalibutan. Sige, nuron yan ini, ha, magtuturuhay kita ini aton didi patigo. Sige, basta isip-isip la anay kamo. I-text la niyo mga baton. Oy, ayaw niyo pangkalimti it iyo address ngan it iyo ngaran, of course, an iyo baton. Okay? O, sige. An aton takna, alas 3:22. Once upon a time, may nanay naglaba ng brief. The end. May isa pang nanay naglaba ng brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Dahil gamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit magtanggal ng mantsa sa maraming labada. 1850 SRP lang. Takot siyempre na mahawaan ng sakit. May pamilyang umaasa sa akin eh. Balisa man ang isip. Wala tayo choice. Para-paraan na lang. May kaba man sa dibdib, may ginhawang hatid ang bawat patak ng Pau Liniment. Nalaman ko yon na Pau Liniment may natural antibacterial and antiseptic properties din pala kasi herbal. Natuwa ako! Pau Liniment may tulong proteksyon din pala laban sa mga sakit na maaaring dumapo sa balat. Sa ganitong panahon, kampante na ako sa Pau Liniment. Mula sa Pau Liniment, iba yung pag-iingat. Kasama niyo kami sa panahon ng pagsubok. Dahil walang aw sa Pau. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamuypuy, Musclax. Pamuypuy, naluluya, panhubat, habitiis, i-Musclax. Pamuypuy, naluluya, sakit ha sugbo, i-Musclax. Musclax. Makakaupay ha pamuypuy ha sakob hit unom ka oras. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic of Musclax. If symptoms persist, consult your doctor. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Eli Elias, sinubukan kong uminom Santon Plus once a day kasi mayroon akong rayuma, sumasakit yung dalawa kong paa. Nag-umpisa akong uminom, may naramdaman akong maganda yung pakiramdam. Encourage ko po kayo na uminom ng Santon Plus, maganda sa katawan. Nagpapasalamat po ako sa Santon Plus kasi malaki pong tulong sa naramdaman ko na arthritis at saka yung rayuma. At magaling na yung paa ko. Hindi na sumasakit. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga botika. An Santon Plus mapapalit ha Alang-alang Leyte, King's Pharmacy, Barogo Leyte, Barley Pharmacy. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Te, ginigarantan ako. Ngan masakit gihap tak ulo. Maaro ako hin medisina, it makusog. Sigurado ka hito? It mahirot dapat nga magpapaupay ha im. Madara ba ito ha akon, te? Nak, diri na niyo kailangan pa magdebate. May-ada man Biogesic, kasing upay hit makusog, pero mahirot. Makarit gud hit alagang Biogesic, ma. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The Adventure of Junior Pusong. The Adventure of Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Joke, joke, joke! Der! Junior Pusong! Ngan ha ngaran ni Kuya Boy. Oy, adi gihapon, oh. Thank you hini nga aton sender. Taga kuan man ini. Taga Abuyog, Leyte, ha, harayo. Thank you. Usa ka adlaw, bumisita ini hira ha zoo, mag-asawa. An aton bida ngan hi Maria. Ba daw kay baga nahabulag ini kadali ini nga aton bida, nga aton iya asawa. Pagbalik niya ngadto ha zoo, nagtitinuok na hi Maria. Ada kay napausa ini hi Junior Pusong. Nasiring na an istorya. Oy, honey! Honey! Ay, honey! Ay, honey, honey, honey! Uy, kay ano nga nagtitinuok ka? Ay, honey, maupay kay bumalik ka na. Buligi ako! Uy, kay ano nga nagtutuok ka? Katima! Uy, hala! Gusi-gusi pa gud it imo bado, honey! Ano ito, Maring? Gin-ano ka? Ha? Gin-ano ka? Ay. Pagsumat kay mabulos kita. Aba daw. Ano iton natabo ha imo, ha? Ba, hin-o? Hin-o nagpasakit ha imo, ha? Hin-o? Diri ka masina kon pagsumat ako ha imo, honey. Hingan lagi hin-o, kay pagsumat ha akon, kay mabulos kita. Ambot ano ba ini nga zoo? Kay ano nga nasugad man ako ini? Kay ano ba ito? Gin-ano ka, ha? Ginlugos ako! Ginlugos ako! Ano? Ginlugos ka? Ginlugos ako! Hin-o? Hin-o naglugos ha imo? Kilala mo iton nagkuan ha imo, an naglugos ha imo, ha? Mananawongan mo hiya. Damo tawo dinhi ha zoo, ha? Hin-o naglugos ha imo? Kilala ko. Di ba kanina nakadto ka, bubulag ka man ha akon, Johnny? Oo, bubulag balitaw ako ha imo, kadali. Amo adto, kanima, pagbaya mo, waray ako sumabot nga nadidi ngay-an ako ha tukod han gorilla. Ano man? Ginkaptan ako han gorilla. Ano? Ginkaptan ka gorilla? Purbida man. An gorilla nga maitom nga damo iton barahibo. Nga damo ito. Pagkaptan niya akon, gingisi niya an akon bado. Ano? Oh, gingisi niya an akon bado, ini nga gorilla. Katima, ano pa gibuhat ha imo, ha? Ano pa? Kay gingisi man an imo bado adto nga gorilla. Katima, amo ito. Iya na ako ginkuan, ginsugad. Ano? Ano? Klaro, ano? Iya ako ginlugos. Ano, ginlugos ka gorilla? Pagkalat hini tawo nga gorilla, ha? Hain ito nga gorilla? Kay mabulos kita. Agi-iyo na la ito, diri man ito kaya kay dako iyo. Makusog pa ko niya. Mabulos kita! Dida la kay mabulos kita, gorilla! Hoy, Johnny! Johnny! Waray na ko niya mamati. Adto, kumadto ko niya ngadto nga gorilla. Mabulos ko niya. Ay, sige na la, kay adto man mabulos man kuno hiya. Ay, ini balitaw. Diri ko kuno ini kakalimtan. Gorilla, ginlugos ako han gorilla, kadako. Han gorilla, barahiboon, maitom. Subo kan Junior Pusong kaitom. Makusog pa gud hiya. Mami, sige nagsiring nga ayaw, ayaw, diri gud namamati nga gorilla. Kamagkairinit balitaw. Kay kun ani la hi Kuya Boy. Kun ani la hi Kuya Boy Marino. Maugop ko na to akon. Ano daw, akos ba daw la ito ni Johnny ito nga gorilla? Hala! Adi naman ni Johnny! Hala! Inaano niya? Ay. Hala ka! John! John! Ay. Adto na! Nabulos ko na! Hala! Nabulos mo na? Oh, nabulos mo na an gorilla nga naglugos ha akon? Ay, pastilan. Kay kun diri gud la para imo, Maring, pastilan. Anay daw? Anay daw, baga naghahangos-hangos ka man? Ay, pastilan. Nano ka? Ay, napagproblema pa. Iginbulos ko na ikaw, Maring. Nakabulos na kita. Ha? Ha? Maupay, maupay kay nakabulos na kita. Anay daw? Kay ano ka? Naghahangos-hangos ka man. Tapos, it imo bado gisi-gisi. Ano mo? Bumulos ka, ha? Gorilla, ginbulos mo ako, ha? Oo, lagi ginbulos ko ikaw kay diri pwede ka diri ko ikaw igbulos. Ano man, ginkastigo mo an gorilla? Ano to, Maring? Imo ginkastigo an gorilla? Amo ngani, Maring, akon unta kakastigohon. Ano man, kay ano nga nagisi man an bado? Kakastigohon ko unta, Maring, an gorilla. Ano man an nahitabo? Iya la it ako ginlugos. Ano? atak postura, maring. Gaano ka man it imo sarwal nagisi? Nagpalugos na la ako, maring. Kay makusog gud man niya, maring. Ay, ay, ay. Makusog, maring. Kay nasi pa kay mo nga makusog niya. Diri ka man natuod. Waray ko nahimo, maring. Waray. Naghumigda na la ako, maring. Kay nasi pa kay mo. Di ka man natuod. Di duha na kita. Duha na kita ito. Pabay-i na la ito, maring. Kalimtan ta na la ito, maring. Uli kita ha aton balay. Nagpalugos ka na liwat nga makusog. Amo. Nagpadara. Nagpadara. Pamati ko, baga gihap ini gorilya kakusog it nagpadara. Amo hi Jeric Asisa Nabuyog. Oy! Kumusta ka na, Jeric? Okay, ha? Thank you. Thank you, ini nga istorya. Oy. Oh, ano yung mga ginpapadara nga istorya? Da kay kun hit mapipili, makarawat kamo hin kuan, load, ha? Hulta la it iyo load, okay? O, sige. Kay pipilion ito naton. Pangumusta anay kita, mga pre? Alain kuno pagbasa, oy, ngada kan Teresa Salninao. Watching with you. Uy, may with you pa, ha? So, nagkikita hiya ha aton. Ngada gihapon kan Babakyaw, B. Justin. Hello po. Good afternoon and happy Sunday. Watching live from Catbalogan City. Okay, sige. Ngada gihapon na naton suki dida ha Kampuyong. Ha Kampuyong, Guiuan, Eastern Samar, hi Kuya Yax Padriguez, watching and listening live. Oh, Kampuyong, Guiuan gad la. Oh, thank you ha, thank you. Ano yung mga text didi? Pwede gihapon. Hi, hello, good afternoon. Junior Pusong, mangumusta la ako didi ha Sagkahan. Happy Fiesta yana nga adlaw. Uy, yana nga adlaw iton fiesta kay baga nahalimot liwat kita hinay. O, kumusta na kamo dida, mga bug-os? Kay haluag ini nga patron ngay-an dida, ano, ha kuan, dida ha Sagkahan. O, kay baga kuan yana, temporary lockdown. An aton baga nakita dida hiton ira portahan dida hiton pinaka pagsulod dida hit mga burubarangay, kay damo man gud ini nga mga portahan nira dida. Inin temporary lockdown. Nagbabantay yana iton aton mga kuan dida, mga barangay officials, ito mga tanod. Di ba? Baga nakakasuot la. Ambot ko kaya. Balita, ano? Yana nga adlaw, Domingo. Katapusan siguro niya patron, ano? Yana, hiton, oh, di la kita maaram, pero kay diri man gud yana kuan it patron. Manunumdom gud ako to, Engineer Ricky, kan una nga mga patron. May-ada to pamilya ba? Mag-asawa, an lalaki, baga nagkikiay la adto hiya, nakadara hin balbag. Tapos an babayi, may-ada bitbit nga bata, bata pa. Sumulod dida ito nga balay. Pagsulod, siyempre naman an tagbalay kay baga mapakaon ito. Kadi kamo, kadi kamo, kadi, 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 plato. Kuha kamo plato, kuha di plato, plato, plato. Ano sa ngani nga plato napurot? Diri amo ginkuha nga plato. Ginusig gad niyan ayam. Kanan ayam ba ito usa? Dito la ligid kumuha kay plato. Oh, balita. Ay, paghihirot kamo kumakuha kamo plato, bay makapurot kamo kanan ayam plato. O, para ito, no, purot la plato. Di amo ito, pagkadto didto. O, sige kuno, sige, kay damo sura. Wala ka na pagkukuha ito. Kun ikikit sura kay natabunbon dida ito plato. Kun pira ka putahe, amon sulod dida an plato. Di nasugad ito nga nadara an plato. Madiretso ngadto lamisa nira, tas malingkod. Pag-ibutang iton plato, hito ngada ha lamisa, ada kay mga segundos la. Madali man la maubos it sura, ano? Diretso nga didi, ginhuwad la ngay-an didi may bag. Ginhuwad man didi. Waray la ito magpansin an tagbalay. Kay buotan man an tagbalay. An ikaduha nga pagpurot utro, mga sura kay natabunbon la gihapon. Wala gud kuno ito nga babayi. Ino ngani kuno kan kadi ngani ito bisita? Sumakob la kuno iton kuya. Kitaa na gud kuno kuya kun nakaon kay tagdaramo it sura. Agoy, kay waray na makailob an tagbalay. Ano kuno iton misis? Kun makaon ka, kaon gad la. Ayaw na la iton baga pagsinuksok ngada imo bag. Kay damo-damoan na kuno it nga imo sura. Waray gud la baga umabat hin kaawod ba? Tumok daw la. Pa, an lalaki ito nga, ato, an lalaki, upod man an bana, piay. Ada kay pagkagawas nira didto portahan kay di naman adto piay. Diri naman adto piay. Diri naman adto piay paggawas dida may portahan. Oo. Balitaw, ha? Ini baga na istorya ta la ini kay may-ada mga sugad ito nga klase nga, ito nga modus ba? Paro dida. Kumbaga, may-ada na nanlilimos mga nagpiay-piay la anay. Pakarawat hin kwarta, adto na, diretso na, diri na piay. Anay. Ay, ngada kan Ramil Kabilik is watching. Kumusta? Dida ha Divisoria, ano, mauran, diri. Diri kuno. Balitaw. May-ada pa ngani usa nga yana, parte nga pangaon gihapon. Aw, birthday, birthday. Na-birthday ako to, debut. Okay, baga nauso man iton baga or, mga oro imbitar-imbitar. Ambot kon naka-experience na kamo ini, Engineer Michael Linding, ngan ikaw, Kuya Iki, kon naka-experience ka na ini. Na-invite kita hin debut ba? Siyempre, sosyalan ito, nakato first floor, downtown. Kon pagsakop mo didto, ito nga venue, may nakabutang kay duduha nga portahan. May, aton, may gift ngan waray, without gift. Duduha man ito. Oo, so, ako kay pobrehano man la intawon, waray ko gift nga dara. O, ano, upod kadto? Waray ko gift nga dara. Kay invite man la ako kay timing, waray kwarta. Di, pinapagpili ako diton, tawag ito, nag-a-usher ito, no? Usher, ano, "Sir, may gift ka?" O waray. Kay duduha an portahan, may gift ngan waray gift. Siring ko nga waray ko gift nga dara. Aw, sige, sir, sulod dinhi nga portahan. Pagsulod ko nga dun sa portahan, ay, maluoy. Paggawas ko, ay, garahian na intawon. Waray ak makakaon. Kay waray ko gift. Diretso man nga portahan niya to. Ngadto ha luyo. May garahian. Agay, pagikasarakay na la akon dupot. Ano ba nga portahan niya sudlan ko? Kay kanan mga waray gift, ato ka la di madiretso. Pwede ka. Kon tuo, ano mga wala, portahan, may mga gift ito dida. Kon may gift ako na, posible nakadto kan lamisa. Pagsulod ko, ay, maluoy, nakadto na kan luyo. Pagikasarakay na la dupot. Ay, balitaw, ha? Amo ito, baga nakakaupay usahay. Masiring ka nga, baga okay. Umuli na la ako, waray la ak magpadara liwat, siring ko ba? Makaon na la ako. Di man may-ada man barato nga mga sura dida ligid. Hello! Maupay nga kulop. Kumusta? Kumusta? Ngada kan Bichay Emiliano Bubares is watching. Oy, maupay nga kulop gihapon iyo. Inin, salamat ha, salamat. Okay, naron niya la iba. An aton takna, alas 3:40. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nanghihina. Mag-K-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balik kintab ang sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. King's Herbal. Matutunghayan na ninyo dito sa Tacloban City ang pambihirang galing ng King's Herbal. Nagkasakit po ako, huminto na po ako sa school. Kasi po, Nahilo po, tas nagsusuka po. Naano namin meron siyang brain tumor. May nakapagsabi sa amin na uminom daw po kami nung King's. Ngayon po, active na po siya ulit. Nawala na po yung hilo ko, saka yung suka, saka yung pagsakit ng ulo po. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, magsadya sa aming Leyte Regional Sales Office. Ang bagong King's Herbal Office ay nasa Real Street, Tacloban City. Ito ay malapit sa LIECO o kaya'y tumawag o mag-text sa aming hotline numbers sa Globe, 0915-999-9109. Sa aming Smart, 0929-4000-003. Mag-ingat sa pekeng produkto para tunay at mabisa ang inyong mabili. Bumili lang sa aming sales office. Ray Herbal Food Supplement. Dito ka tatagal. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Manny Pacquiao ni bay, usa ka fighter. Daghan na pod na solusyon nasulayan. Ang panghaplas, kulang para nako. Diri gihapon ko sa akong naandan. Alaxan FR, usa ka Alaxan FR, human ang sakit sa lawas. Kitang mga fighter, muusab pa ba tag haplas-haplas? Kung kumbati na, usa ka Alaxan FR lang na. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ha dinamo-damohan ako natestingan. Huna ko malimpyo na may Sepulok pangay-an. Huna ko malimpyo, malangsa, pait, baho. May bag-o ako nga upod, epektibo ngan maupay pa. Bag-o nga Joy with Power Pura. Mas mabura, mas epektibo, Power Pura. Bag-o nga Joy. Bag-o nga Joy with Power Pura. Langsa, Sepulok, waray na. Power Pura. Bag-o nga Joy with Power Pura. Bagong Joy! Mas mabula, mas mabisa versus ordinary Brand X liquid. The Adventure of Junior Pusong. The Adventure of Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Joke, joke, joke! Bagat kaguran kun natalikod. Bagan tadtaran kun nakilikid. Dalagan na tini. Ngan bagan pugaran it buhok. Waray na gud ini. Waray na gud mabasa-basa la ini. Sunod ini, kuan na ini. Iba na. Baga kuno tadtaran. Dalagan daw ini. Pastilan. Ala, iyo pagbasa ini nga istorya. Babasahon ta, ha? Anay, kumusta naman hi Kuya Boy? San-o adto mabalik? Adto nag-abroad, adto Sweden. Hulta la niyo, mabalik adto. Adto pa. Adto Sweden. Usa ka adlaw, nagkita an magpare. Hi Pedro ngan hi Johnny. Nasiring an istorya. Oy, pare! Pare Pedro! Pare! Shh! Mangay ka! Oy, pare! Oy, pare! Oy, dungan na la lugod kita, pare Pedro. O, sige gad. Pastilan. Tingain ka nga bagan nakaliwan ka man yana? Aw, ngadi la ako merkado, pre. Maaram ka naman, basta tigkakulop na mga sugad ngani nga mga oras. Kay ipanmemerkado naman na di, di ba? Amo na bali ito, pre. Pero ako, pre, tipauli gihap ako kay nag-apply ako hin trabaho. Ha? Uy, nag-apply ka hin trabaho? Mao pa ito. Ano man? Kumusta man? Ano kay ini? Inin, kuan, makuri man gud it panahon sanglit. Inin, apply la ako, waray pa man ak makabiling. Oh, amo gud ito. Apply na gud la kita hin trabaho kay makuri na kun waray kita trabaho, di ba? Amo na gud, pre. Ginyakan mo pa. Maaram ka na kan, nakilala ka kan Pablo? Oh, hi Pablo, hi Pare Pablo. Oh. Oh, kilala ko to. Kay ano? Ay, sus, adto. Nagbulag hiton iya asawa. Ha? Nagbulag hiton iya asawa hi Pare Pablo? Ngan iya misis? Oh, pare. Kay ano nga rason nga nagbulag man hira? Tungod it gutom, pre. Tungod it gutom? Badaw, ano kairo ka, badaw. Inin, nagpahirayo hi iya misis. Nagpahirayo na. Nagbulag na balita, bulag na. Nagtungay ra niya anak. Alaga daw, ano? Amo ngani ito, dira ngani usa nga nakaadto, nagtitinuok adto kan Pare Pablo kay gingugutom. Badaw kay kadamo daw iton anak ni Pare Pablo, no? Mga walo siguro it anak nira ni Pare Pablo, no? Ay, ambot man ngani nga sige man la it paghinimo it bata. Adi nga intawon waray man trabaho. Sige la it mga paghinimo. Mga waray maghunahuna iton kakurian, kasuganan, pastilan man. Sanglit pare, amo ngani ini baga nag-apply na la hin trabaho. Kay kun pwede daw la, ano, padi, ano, magpa-Saudi lugod kita, ano? Amo na. Aton ta ako mag-a-apply, pero kay diri man pwede. Amo ngani, pre. Sanglit, maupay pa, Saudi na lugod kita, ano, mag-apply. The best naman la Saudi. Okay pa trabaho, okay pa sweldohan. Ano daw, pre? Ano nga trabaho, pre, an imo gin-a-applyan dinhi? Biskan la ano, pre, nga trabaho, pre. Ay, para gad la makasustener hiton aton mga anak, pre. Bisan kun tela it sweldo, pre. Amo ito. Uy, kay ano man nga imo dara-dara nga papel? Aw, ini, kuan ini, biodata ini akon pag-apply. Aw, amo ngay-an. Mabalik ngani ako buwas kay bangin sigurado na ito. Aha. Pre, mapakiana daw ako imo, pre. Okay, pakiana gad la ako, Pare Pedro. Kuan ba, inin, ano't karuyag sidngon hiton sex? Ha? Eh, pero di ba edad, pare? Diri ka pa maaram hit sex? Kuan gad la, pre, inin, baga diri ko maaram ito, pre. Alagad ka, Pare Pedro, ayaw gad pagtinuyaw. Susumatan ako, pare, ha? Iton parte sex. Ano ba ito? Sumati daw ako. Ito kasi ni sa mga parte sex. Kanan mag-asawa ito. Eh, iton sex healthy ito lawas, pre. Mala, ha? Iton sex, hatag ito han Ginoo para mag-asawa. Ano na gud, pre? Kahalaba man karuyag sidngon ito nga sex, pre. Ano na gud? Kay ano magpakiana mo nga parte nga sex, pre? Ano man ko mapagbutang ito biodata, pre? Kay ano gud ito nga sinisiring nga sex? Ano karuyag sidngon nimo? An kuan ba, kun female or male ba? An gender. Waray ka magklaro, kaistorya! Ya, adi piso, palit dito, kaistorya! Papakiana balita ko na mit sex. Kay kahuna ko, diri nim ibubutang ha biodata. Kay ibubutang ko diri biodata. It's sex. Kay tinuod man liwat, ano? It's sex, ano? It's sex. Ano ani, Kuya Yik-Yik, iton sex? Ha? Oo, di ba F, tapos M. Ano? Gender, amo gihap ito, ano? Female or male. Iba man karuyag sidngon na diliwat ni iya Pare Pedro. Sex. Out dyan. Okay. Nagpadara. Oh, sige. Nagpadara, amo la hi Melvin Cariaso han Kalanipawan, Tacloban. Ay, thank you. Damo nga salamat hini nga istorya. Okay. Woo! Medyo mga kuan pa it aton panahon. Inin mga maupay-upay pa, ha? Siguro, it iba dida aton mga parag-uma dida. Kumusta kamo? Labi na aton mga puro pangisda. Maupay nga kulop dida iyo. Kumusta ngada kan Lara Mel? Ha, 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 pastilan. Ada kay thank you gihap it iyo support dida, ha? Ngada kan Lara Mel. Oh, happy, happy listening. Oh, labi na ato ha gawas. Gawas it ano, gawas it balay? Diri. Ato ha gawas iton aton nasod. Maupay nga kulop ha imo, kuya. Kuya Arnel Miralles, pati kay Kuya Yik-Yik. Naupod ka man didi, kuya. Kuya, diri man didi Kuya Yik-Yik, Kuya Yik-Yik man didi. Kuya Yik-Yik. Yik-Yik. Kay gwapo ini Kuya Yik-Yik. Personal. Hi Sam Gabiana Mendoza. Uy! Sam Gabiana Mendoza. Ba't kilala mo ini? Ato hiya ha Manila, Cavite. Samuel pala, Samuel. For short, ina Sam, Samuel, Sam. Oh. Oh, kilala mo siguro ini, no, kuan. Kilala mo? Diri. Si Samuel. Lalaki ini. Diri babayi. Samuel na. May babayi ba nga Samuel? Kun Sampoy, di pa lugod. Lalaki, babayi. Kay Samuel man. Kabaraka iton. Waray ito, waray. Ayo, Samuel Gabiana Mendoza. Adto man hiya Manila, Cavite. Waray, waray, waray ito. Maupay kun baga, na, diri man babayi, lalaki man ini. Aw, lalaki na it imo mga sangkay, ano? Ikaw na kun babayi it imo sangkay. Pastilan. Pay, may-ada la diri, oh. Pay nga kulop, kuya. O, sige. Message la kamo, ha. Kabaraka ito kay lalaki man. It picture niya diri, baga duda la ako. Kumbaga, ambot. Okay, namamati, ano niya na. Baga duda la kini kan Sam, ano ini, babayi niya kun lalaki. Mga kabataan man nga tawo diri it iya kuan. It iya baga profile, we. Profile. Oh, Gabiana hiya. Duduha hira didi, ambot, magbugto dayon hira. Baga duda la ako. Aw, lalaki. Lalaki ngay-an, ano ba? Ano ba? Ano ba natin nga istorya, oy? Lalaki. Oo. Samuel, maupay nga kulop dida iyo, mga idoy. Naton ta nga dako, ay, Tagalog ngay-an. Samuel, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan? Kalagayan. At kayo ay nanginginig, o nanginginig, nakikinig dito sa ating programa. Makuri na nga pagtagalog, ano? Basta pirmi pagwawaray-waray. Makuri na pagtinagalog. Ati ko, Nagalog na. Salamat, ha? Salamat, salamat. Okay, sige. Oy, ibutang la niyo, kuan, an iyo ngaran, ngan address para aton patigo. Adi, kuya, ano nimo patigo? Amo la gihapon. Aw, diri, iba na la tini. Pero an kanina, amo adto. Hay na ba ito nga gimbasa? Madali la. Utrohon ko la, ha. May nagpapakiana. An aton patigo, nasiring, ang babaeng hindi marunong magsaing, dapat humanap ng lalaking hindi blank, blank. Ura-ura ito. Klaro. O, sige. Nuron na la ito iba. An aton takna, alas 3:54. Once upon a time, may nanay naglaba ng brief. The end. May isa pang nanay naglaba ng brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Dahil gamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit magtanggal ng mantsa sa maraming labada. 1850 SRP lang. Once upon a time, may nanay naglaba ng brief. The end. May isa pang nanay naglaba ng brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Dahil gamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit magtanggal ng mantsa sa maraming labada. 1850 SRP lang. Megarox Capsule with 1,232,000 antioxidant properties. Ako si Marife Cantilan, nagpuyo sa Digos, Davao del Sur. Akong edad is 25. Ang akong sakit, abnormal menstruation. Naa koy friend nga nakasulti sa akoa about sa Meganox Capsule. Sa pag-inom nako, naayo ang ako ang abnormal menstruation. Ang Meganox Capsule available na sa Rose Pharmacy and other leading drugstore. For more information, call or text sa 0917-816-4136. Meganox, mao na ni ang pinakagamhanan. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bation nimo iyang kalisod. Salig sa imong kinaiyahan. Tagai siya og pambatang Neozep. Gahatag og gakos sa kompleto nga pagkaayo sa sintomas sa sip-on. Unilab na. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is a generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Syrup. Sa sipon ng bata, bigyan siya ng pambansang Neozep. Ito ang yakap ng kompletong ginhawa. Ako, siyempre, namahawaan ng sakit. May pamilyang umaasa sa akin eh. Balisa man ang isip. Wala tayo choice. Para-paraan na lang. May kaba man sa dibdib, may ginhawang hatid ang bawat patak ng Pau Liniment. Nalaman ko yon na Pau Liniment may natural antibacterial and antiseptic properties din pala kasi herbal. Natuwa ako! Pau Liniment may tulong proteksyon din pala laban sa mga sakit na maaaring dumapo sa balat. Sa ganitong panahon, kampante na ako sa Pau Liniment. Mula sa Pau Liniment, iba yung pag-iingat. Kasama niyo kami sa panahon ng pagsubok. dahil walang ow sa Pao. Tumatakbo na ang exciting na pakwela ng Manila Broadcasting Company, MBC Jackpot Runner Max Beach Please! Mas pinasaya, mas pinaganda. Takbo na tayo sa beach! MBC Jackpot Runner Max Beach Please! Libre lang ang pagsali. Pwede pang manalo ng libo-libo sa weekly draws at 10,000 pesos sa grand draw. MBC Jackpot Runner Max Beach Please! Visit our Facebook page and website for more details. Brought to you by Hanabishi. Praktikal na kapartner, panalo together. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 12856 Series of 2021. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Bagong Joy, mas mabula versus Ordinary Brand X Liquid. Ha luyo hiton kakulang hiton resources ngan sugad man hin makinarya, hi Vice President Leni Robredo nagpasalamat hadton iya mga tagsuporta dida han kanilang puson han ira volunteer-driven nationwide motorcade para han iya, sugad man hiton iya running mate Senador Kiko Pangilinan, mga kandidatura komo presidente ngan bise presidente. An Vice President ininkit-an dida hin video post ha iya Facebook page nga aada sige an panginan-on mga litrato han siya han pagudlan nira nga People's Parade gindumara niya sugad man han kan Pangilinan mga supporters. Dida hito iginpaabot niya an iya pagpasalamat han tanan nga mga organizers tikang hiton nasyonal hasta ngadto hadton barangay nga mga organizers nga ini in siring hini ni Robredo iginpakita an ungod nga gugma ha iya kay waray man hira. Sugad na la nga iginhahatag nga ano pa man, kompleto gud ini hira nga mga volunteers. Waray niya paglalaumi in sugad hini nga kadamo nga maapi ngan ginkikinita niya nga ha kada lugar, iba-iba an gimmick nga ginhimo dida hini nga ira nationwide motorcade. Siring pa ni Robredo, dako adto niya pasalamat nga nalilipay dida hito nga iginpakita nga suporta. Oras, en punto alas 4. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Bagong Joy, mas mabula versus Ordinary Brand X Liquid. Solmux Advance, pinalakas ng zinc. Ngayon, kapag nasa labas ka at maubo, pigil na pigil. Kaya piliin ang pinakamalakas na Solmux. Solmux Advance, tulong panlaban sa ubo dulot ng coronavirus. Solmux Advance, pinalakas ng zinc. Carbocysteine plus zinc is the generic name of Solmux Advance with zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time, naay nanay nanglaba og brief, the end. Naa pay usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Matutunghayan na ninyo dito sa Tacloban City ang pambihirang galing ng King's Herbal. Ako ay isang diabetic patient. Wala, hindi ako makalakad, hindi makatulog. Ang ano sa finding sa akin ng doktor, putulin din pataas. Mula po nung ako'y uminom nitong King's Herbal, wala na yung pamamaga niya. Sa ngayon, meron ng pakiramdam. At saka sa pagtulog ko, ibang-iba ngayon. Natigil na yung aking dialysis. Ngayon, normal na lahat. Pati sa pag-ihi ko, pagtulog. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, magsadya sa aming Leyte Regional Sales Office. Ang bagong King's Herbal Office ay nasa Real Street, Tacloban City. Ito ay malapit sa LIECO o kaya'y tumawag o mag-text sa aming hotline numbers sa Globe, 0915-9999109. Sa aming Smart, 0929-4000003. Mag-ingat sa pekeng produkto. Para tunay at mabisa ang inyong mabili, bumili lang sa aming sales office. Ray Herbal Food Supplement. Dito ka tatagal. An Unique Toothpaste, may maximum fluoride protection kontra ha cavities. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique Toothpaste, protektado ang ngiti. Unique Toothpaste, laban sa tooth cavity. Unique Toothpaste, alaga teeth ng family. Unique Toothpaste, Unique Toothpaste. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique Toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kita nga mga Waraynon, pirmi abtik tumindog. Ha sakit, kinahanglan it tambal nga maabtik magpaupay. Rexidol Forte, abtik banat, pirdi it bughat, sakit han ulo, sakit han lawas, ngan hirana. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours ang germ protection ng Shield. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat, angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. The Adventure of Junior Pusong. The Adventure of Junior Pusong. Ayaw anay. Aha, aha. Ay. Ay, kumusta anay? Kumusta? Kumusta anay ngada kan Ate Elisa man ini? Ate Elsa, aw, Lisa, Ate Elisa Redoña, oy, is watching. Kumusta ka, ate? Ay, kaya na, ada ka ha Caibiran? O anhi ka la ha Tanauan? Oy, kumusta an mga taga Tanauan, ha? An aton bungto. Bungto han kamag-araman. Huy, huy, huy. Ngada gihapon kan Santiago Singkoy Gina. It iya ngaran siguro ni Gina. Tapos Singkoy, tapos Santiago. Maupay na, amoy, maupay na Junior. Maupay nga kulop, Junior Pusong. Pakikumusta naman tak nanay nga adi nag-uukoy ha punot kahoy. Nag-uukoy ha Barangay Abre, Dagami. May Barangay Abre ngay-an, ano? Abre, Dagami. Mga, oy, mga taga Dagami. Labi na dida kan napa-shoutout akon sangkay dida hi Mano Romis. Hi Mano Romis dida may kuan. Dagami. Oo. Mano Romis, dida may Binagol dida, ha? Kumusta dida? Mano Romy. Kan Konsehal Roland Budoy ngay-an dida ha Dagami, kumusta? O, inin, maupay nga pagpamati dida ha iyo, maupay nga kulop. Akon inin mga sangkay ngay-an. I love you, Nay. Miss ko na ikaw. Oy, sige. Ay, daw lain ni kuan, hi Gina Singkoy Santiago. Basta kay kinukumusta ka dida, Nay, ada ha Barangay Abre, Dagami. Siguro ko iton Abre, ano, iton sapit iton Barangay Abre, ay, iton Barangay Sarado. Amo ito. Oh, amo na, no? Amo na. Barangay Abre, tapos it sunod ito, Sarado. Oh, amo ito, ha? Oh, sige, kumusta kamo, ha? Kaway, kaway. Kaway, kaway kamo dida, oy. Oh, sige. Maupay nga kulop dida iyo. Adi, anay, ayaw, anay, adi pang birthday greetings gihapon. Kuya, ayaw gad i-greet ako. Kay tapos na nak birthday. Happy birthday, Sherilyn Yepes. 48th birthday. Uy, and then Oktubre, kuan ini. Oktubre, an 20. Nag-birthday ka na ngay-an, waray ka man magsiring ha akon adto. Nagdadara unta kadto hin kuan. Yawat na la baga magdara kadto hin, kumbaga, ano la tak madadara. Inin Sherilyn Yepes. Waray ngani igsumat kon diin iya birthday. Basta kay birthday la. Ano man an pakakadto hini ni Kuya Yikyik. Kami Michael, ini pa naman Kuya Michael kay madagmit ini kumadto basta may birthday. Ika-48, aw, bata pa ini. Bata pa. Bay, maparo to na akon sinisiring ba nga na-birthday. Pagpili na, sir, kun hain ka nga purtahan. May gift? It waray gift. Pa, di na ak mautro ngadto, uy. Di na ak mabalik ngadto ito nga birthday. Oh, papa-birthday ngani kamo, waray na la unta sugad ito. Kay pilion nimo it waray gift. Da, kay diretso kay ato may garahian. Uli tawo an pobrehanon, umuli. Oo. May na ko ngani kapato. Ito nga baga naluluoy ka ba? Ma'am, naluluoy. Mga sugad-sugad ba ito ba? Kay an ako na to, high school. Oh, tama, high school. May na to sinisiring nga nagbabalon. Ambot ko diri, ikaw, kuan, Kuya Ikik, nagbabalon ka kun ano to high school, nagbabalon ka. Mabalon ka ito, ano? Ikaw, Engineer Michael, mabalon ka na high school, ano? Nabalon gyapon katon una nga high school ako. Baga, di ko na mangalimot ito. Pagbalon ko, an akon An akon ba classmate, an iya balon, bunay. Bunay ba? An bunay ba nga kuan, linaga? Usa ka bug-os. Naluoy ako ito kay, ambot kon may-ada kamo ito, naluoy ako ito pagkita ko. Ako ito ginharanian ba? Sabi ko, "Classmate, baga naluoy man ak ha imo nga it imo sura, bunay. Amo ngani, dumaop ak ha imo." Kay ano kuno? "Baga naluoy la ak ha imo. Imo sura, bunay." Nag-share kita. May-ada man niya bunay. Sabi ko, "Adi na akon asin." Asin. Asin la la tulak sura. Pag-share kita. May-ada ka man bunay. So, naluoy ako iya. Ini sura bunay. Amo, pagdaop ko, sumiring ako nga, "Naluluoy man ak ha imo. So, adi an asin." Asin la bali ito an akon balon adto nga time. Pero naluoy ako na classmate. Eh, bunay niya sura. Akon asin. So, nag-share kami. Naluoy man ako na classmate. Balita, ha? Kamo dida, naka-experience na kamo pagbalon hin kuan, hin asin. Tas naluoy kamo niyo classmate kay bunay la an sura. Oy! Happy listening ngada kan, adi, may text la dinhi Kuya Yax, Kuya Yax. Oh, may text didto, may text didi. Message. An mga taga Homonhon Island, maupay nga kulop. Kumusta daw kamo dida, mga taga Homonhon? Latos ngay-an kita dida, ha, Manicani. Maupay nga kulop, mga taga Guiuan. Ngada kan Goyo Kabakaba. Kumusta? Let's go. Let's go na tayo. Oy, may-ada man di. Let's go na tayo. Maupay nga pagpamati dida ha iyo ngatanan, mga taga Guiuan. Maupay iton panahon didi. Damo iton manaragat. Okay. Oo. Labi na didi ha Homonhon nga mapaso kamo didi. Mapaso, maupay nga panahon. Oy, makusog kuno kita dida ha Homonhon. Musta kamo dida ngatanan? Salamat ha imo, Kuya Yax. Okay, daghang salamat. Bueno, adi na aton ikatulo nga entry. Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Joke, joke, joke. Pedicab driver. Okay na ini, okay na, okay na, basta may income la. Alayon pagbasa ini nga istorya. Usa ka gab-i ha kwarto, samtang nakaturog hi Johnny, ginsangpit hiya ni anak. Nasiring naman ini an istorya. Tay! Tay! Tay, buhat gud anay, tay! Tay! Hi tatay, diri ko din nabuhat ni. Tatay! Okay. Okay. Mahul tak tiyan, tay. Okay, tay, buhat gud anay, tay, buligi ako, tay. Ano po ini tak tiyan, mahul-ol. Ngan, labot la nga mahul-ol. Makaon-kaon pa gud hin maaslom. Tay! Oh, oh, oh. Ha? Maupay na la, tay, nga nagmata ka. Ano ba nga napakalas ka man? Ay, tatay, tay. Oh, inano ka? Kay ano ka nagtutuok ka man? Ano ka, ha? Ha? Kay ano ka nagtutuok ka? Ngan kay ano nga mga ginsangpit mo man ako nga adi mo pa nakakaturog? Okay, kasamok mo anak, pagkakaturog ko pala. Nay, diri, diri ka ba mag-isog ha akon, tay? Kay ano nga mag-iisog man ako ha imo? Nay, ginkakaon-kaon ako hin maaslom. Oh, ano man kon ginkakaon-kaon ka hin maaslom? Tay, diri ka mag-isog, tay. Inaanya ka ngani nga bata ka nga. Kay ano? Tay, burod ako, tay. Ha? Ano to, ano to? Burod ka? Sigurado ka, anak, nga burod ka? Tay, sigurado ako, tay. Kay baga, kay ano it im binabati? Kay baga nagkasuka ako. Katima? Katima, ginkakaon-kaon ako hin maaslom, tay. Tay, sige na, tay, grasya na hin maaslom. Saba daw dida, ha? Katurog na, ha? Tabis na, katurog! Sige na ko, tay, ginkakaon-kaon ako hin maaslom. Makaon ako, tay, hin maaslom, tay. Sige na ko, tay, burod ako, tay. Usa na la, ha? Usa na la, turog na! Sige na, tay. Makaon ako hin maaslom, tay, burod lagi ako, tay. Hoy, Bruno! Diri ka ngani pumurok dida. Pupugon ko it im itlog nga bayot ka. Purok! Tay, ginbuklat ako ni tatay. Saba na, katurog! Sige na ko, tay. Hoy, Bruno! Ngab-ngab man dida. An nagpadara! Nagpadara! Oy, an nagpadara! Boy Marino Navier! Aray, kay Boy Marino man ini. Oy, Kuya Boy, kumusta ka? Oh, balita ini, Kuya Boy. Kinahatag gihap ngay-an ha akon mga istorya. Ano? Ano kaya, Roma? Papadagon ko ikaw. Ah, diri ka makakabaton dyan na kay. Waray. Igupit mga cellphone kay bangin tumawag. Bangin tumawag, igupit cellphone. Ay, diri, may messenger pa. Balita ko, Kuya Boy, kumusta dida ha Javier, ha? Kumusta kamo ngatanan? Labi na an mga, kuan dida, an imo mga kasangkayan. Oy, Santiago 5 Egina, salamat an pagbasa. God bless po. From Qatar. Uy, Qatar man. Qatar, Qatar, Qatar man. Ah, dala dida sa Samar. Balitaw, ini Santiago 5 Egina, watching po from Qatar. Ay, ta, ato ha Qatar. Kumusta ha? Labi na hi Lara Mel nga ada gihapon ini ha Saudi. Okay. Inin baga kuan daw anay kita, labyog daw anay kita. Baga nangangatol man tak diri, pasayawa daw ka anay. Ay, ito. Ito, amo ito. Sayo. Ah, asa. Wow. Exhibition na ka anay, ha? Ila mo ya. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Pero minsan, di ako sigurado sa gagawin ko. Ma, break na kami. Malalagpasan mo yan, dahil alaga ka. Walang duda sa alagang Silka. Mula noon hanggang ngayon. Kapag tumibok ang puso. Anak, you look more beautiful. I'll be okay, Ma. Walang duda, alagang Silka. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the number one beauty soap in the Philippines. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade, nakatira sa Ibao, Liso, Aklan. Ngayon, 75 years old na ko. Ang aking sakit noon, sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Kaya sinubukan ko magamit. Ngayon, naramdaman ko maganda sa katawan ko. Yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus at naramdaman ko sa katawan kong maganda pala. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga botika. An Santon Plus mapapalit ha Burauen, Leyte, Mer Pharmacy, Remart Pharmacy, Sinon Pharmacy. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. Mai-in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy Chicken Sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Once upon a time, naay nanay nanglaba og brief, the end. Naa pay usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Malaksi nga resulta hin laboratory ngan X-ray an imo biling? Pakadto la ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bag-o, state-of-the-art an ira mga lab equipment, sugad hiton X-ray, ultrasound, clinical laboratory ngan ECG. Diri na kamo mahulat hin maiha kay an iyo X-ray ngan ultrasound result makukuha dayon sakob hin 20 minutos. An complete blood count makukuha la hin 5 minutos. May-ada liwat hira hypertensive profile, sugad an FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwat an electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ngan pH ug liver profile, Alk Phos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon an hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. An resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sakob la hin usa ka oras. Pakadto han mga moderno ngan bag-o nga mga gamit panlaboratoryo ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Enaje nga dalan, Syudad han Tacloban. An Botika Estanislao, mag-usa hiton clinic. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Andam kami atubangon an hin-o pa man. Sugad-sugad nga masarig dida hiton iya pahayag an Senate Minority Leader Franklin Drilon, dida ini nga Robredo Pangilinan tandem nga andam ini umatubang dida hini liwat nga nadalom nga makusog nga presidential ngan vice presidential team-up han anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos ngan presidential daughter Davao City Mayor Sara Duterte, o an ira tinatawag Sara Bongbong tandem. Marcos, anak han nawara Presidente Ferdinand Marcos, amo iton presidential bet hiton Partido Federal ng Pilipinas, samtang ini hi Sara, amo iton nangunguna han regional party kon tawagon Hugpong ng Pagbabago. Bisan bisan kon waray pa pormal nga pagtangdo, hin-oobserbaran ini nga pagsarosalimpaparay nga masisiring han tandem nira Sara Bongbong. Oras, alas 4:28. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Matutunghayan na ninyo dito sa Tacloban City ang pambihirang galing ng King's Herbal. Na-stroke po ako. Una pong sakit ko, nagbabara ugat sa puso. Eh, hindi ako makatulog at saka ho, patay na ho yung kabiyak ng katawan. Talaga pong naging pabigat ako sa aming pamilya. Binigyan lang ako nung kapitbahay namin ng King Herbal. Yun ang ininom ko. Hanggang ngayon, yun ang naging maintenance ko. Nakarecover po ako. Naigagalaw ko na po yung aking kamay at hindi na po ako dinadiaperan. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, magsadya sa aming Leyte Regional Sales Office. Ang bagong King's Herbal Office ay nasa Real Street, Tacloban City. Ito ay malapit sa Lieco o kaya'y tumawag o mag-text sa aming hotline numbers sa Globe, 09159999109. Sa aming Smart, 09294000003. Mag-ingat sa pekeng produkto para tunay at mabisa ang inyong mabili. Bumili lang sa aming sales office. Ray Herbal Food Supplement. Dito ka tatagal. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod-tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Do you have what it takes to be an incoming grade 7 student for the school year 2022 to 2023 at the Philippine Science High School? Apply now through the website nce.pshs.edu.ph. Download the application form from www.pshs.edu.ph. For more information, call or send us an email. Premier Science High School education begins at DOST Philippine Science High School. For more details, please call PhilSci Registrar's Office at 888-0074 or 0923-727-3383, or you may visit the campus located at Pawing Palo. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Matutunghayan na ninyo dito sa Tacloban City ang pambihirang galing ng King's Herbal. Nakita ko sa mga balat ko, may ano siya, pasa-pasa. Yung araw, aplastic anemia. Napakahirap kasi ang mga anak ko, halos sa ospital na lang tumitira. Napakalaking tulong ng King Herbal sa akin. 6 na buwan na ako di nasasalinan ng dugo at platelet. Ngayon, normal na talaga ako nakakakilos. Ang apo ko, nalalaro ko na. Nakakapagluto, makakapaghugas ng plato, nakakapaglaba. Dati noon, hindi. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, magsadya sa aming Leyte Regional Sales Office. Ang bagong King's Herbal Office ay nasa Real Street, Tacloban City. Ito ay malapit sa Lieco o kaya'y tumawag o mag-text sa aming hotline numbers sa Globe, 09159999109. Sa aming Smart, 09294000003. Mag-ingat sa pekeng produkto para tunay at mabisa ang inyong mabili. Bumili lang sa aming sales office. Ray Herbal Food Supplement. Dito ka tatagal. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The Adventure of Junior Pusong. The Adventure of Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Junior Pusong. Joke, joke, joke! Uy, uy, ikaupat na ngay-an. Tungod kadamo komersyal, ngaturog ak dida. Atubangan microphone. Kuno kuya, mabalik ka pa dida. So, kay ano? Damo man kuno it komersyal dida. Ay, maupay ngani kay damo it komersyal, naanya bala it nga nag-text. Ay, ngaturog na. Ay, ikaupat na ngay-an, Jek. Ikaupat na. Ikaw pa. Aw, ikaupat na. Aw, basahon ta ini. De! Embalmer ngan snatcher. Oh, man liwat ini. Pagkadagos la ini. Embalmer na, snatcher, tas driver. Kadamo nga trabahoon. Alayon pagbasa ini nga istorya. Ha usa nga classroom, badaw. Kay nagkaada naman kuno hin face to face. Face to face. Napakiana an teacher. Nasiring naman ini an teacher, "Hin-o an makarit ha iyo hin math, ha?" "Ma'am, kami makarit kami, ma'am, ha math, ma'am." "Ma'am, kami makarit ha math." "Ma'am, kami makarit, makarit kami ha math, ma'am, makarit." Oh, kay yana aton anay nga waray magkirigta, no? Yana kay adi na kita nag-face to face. Kumusta kamo, children? Okay la kami, ma'am. Okay la kami, ma'am. Okay la kami, ma'am. Okay, sige, magkaklase kita. Pero anay, ha? Ikaw, ikaw, nga bata ka, ikaw. Nakilala ko an imo. Ma'am, ako. Ikaw, hin-o ka pa adto? Si kuan ako, ma'am, hi Junior Pusong, ma'am. Amo na ikaw, ikaw nga bata ka, ha? Hin ka makarit, karitan mo gud ano ha math, ano? Ngan katima, mahilig ka mag-cutting classes, ha? Mahilig ka mag-inabsinon. Diri ka pa gud studious nga bata ka. Ha? Nag-inano ka ngani nga didto ha iyo balay? Ha? Di ka nag-eskwela hin tuhay? Dapat magtitinuhay ka. Kay ano, ma'am? Kay ano nga nakilala ka man akon, ma'am? Ayaw na! Kay mahilig ka mag-cutting classes. Diri ka nasulod hin tuhay, sanglit waray ka manumduman una. Ha? An tuhay, an maupay pa iton klase? Ha? Kay ano ngay-an adto, ma'am? An una nga an sinisiring nimo, ma'am? An una, absinos ka! Ako nimo teacher, nangangalimot ka! Bata ka pa ngani, limtanon ka na! Aw! Ikaw nga adto na ako teacher an una, ma'am! Ah! Kaupay nimo! Limtanon ka! Ako nimo teacher an una! Kay kauna ko diri ikaw, ma'am, kay nag-iba man an imo nawong. Ha? Tungod hiton pandemya! Gutom, waray ko to kuan, makaon tuhay kay damo problema an module! Aw! Sige la, ma'am, kay ano man kita nagpi-face to face? Ano nga face to face? Face to face! Pa'y pagluwas, ha? Yana! Kay nakilala ko la gad ikaw, ani ka akon, under ka akon. It imo grado, kay mahilig ka mag-cutting classes, 75! Aw, ayaw la iton, ma'am, kay kon katunga la, ma'am, ngay-an, ma'am, 75 la, ma'am. Oo, basta mga half day, half day, mga cutting classes, 75 it angay ihatag ha imo grado. Aw, kon bugoson ko, ma'am, it klase, ma'am, it 75, mga 150 ito. Ha? Sama dinhi nga bata ka? 150 it ak grado, ma'am, ha? Yana! Yana, ha? Yana! Pa, kay di pa gud nakakabawi ako, ha? Ay, ta akon kauriton ha imo adla gihapon! Tukdaw nga bata ka! Tukdaw! May pakiana ka akon, ma'am? May-ada! Total, ani man kita hini nga aton subject! Bato na ta akon pakiana para makabawi ka! Awat masayon la, ma'am. Ayaw iton makuri, ma'am, ha? Ano nimo pakiana akon, ma'am? Adi! Baton na ini! Sige, ma'am, babatonon ko ito, ma'am. Ayaw akon pakiana! 4 plus 2! Aw, masayon na ila ito. 4 plus 2, kuan, equals 6. Okay, correct, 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 correct. Sige, adi ha. Batona pa ini. Kon nagpakiana ka imo hin 4 plus 2 equals 6, ma'am. Correct ka? Adi nagpakiana otro. 2 plus 4 equals 9, ma'am. Sayop! Ano nga 9? Kay 9 balitaw, ma'am. Hoy, nga bata ka, ha? Diri 9. Di ba kanina, pamati, pamati, ha? An akon pakiana. Kay balitaw, maaram man ako nim pakiana kanina, ma'am. Adi, ha, utron ko. 4 plus 2 equals 6. Oo, ma'am. Ginbaliktad ko la an akon pakiana, Budoy. 2 plus 4 equals? 9. Ano ba nga 9? Sayop! 6. Ginbaliktad ko la ngani an pakiana. Amo na ngani, ma'am, ikaw it sayop, ma'am, diri ako. Kay ano pagsiring mo? Di ba, ma'am? Ginbaliktad mo la an pakiana. Oh! Ginbaliktad ko la it answer nga 6 nga imo 9. Mas ka bata ka! Malaom-laom nimo! Mabalik ako dinhi nga eskwelahan, ha? Ako pa la ko diri gintututdoan, diri maupay. Kay nasiring ka, ginbaliktad mo an pakiana, ginbaliktad ko la it an baton. An 6 ginhimo ko nga 9. Sige, tutdoa it imo maestra, tutdoa it imo lider nga bata ka, tutdoa. Sige, ma'am, nasisina, namumudlat it mata. Ano, ikaw pagtutdo dinhi, Budoy? Ikaw pagtutdo. Sige na la, ma'am. Ayaw na la iton, ma'am, pagklase, pag-module na la liwat kita otro, ma'am. Module! Module MC, ma'am! Nagpadara! Nagpadara! Amo liwat didi hi Cesar. Uy, Cesar man la ini. Cesar? Cesar! Ano ba man an apelyido, Cesar? Cesar. Pastilan. Waray kabutang an apelyido ada ini. Uy! Anay ha? Amo aton ikaupat ug katapusan nga entry. Ini pagpadara la kamo. Kay kon baga, niyan, maabot man hi Attorney Abit, hiya man it magpipili ini, kun it magdarnog. Attorney Abit Hidalgo. Nor niya na, oy, ari pag-ubos na balit, anay. Ay, anay, di na maya, mapasko na ngay-an, ano? Oo, di na maya, pira na la, katapos hini, sunod nga Domingo, petsa 31, katapusan nga Domingo hini nga bulan nga Oktubre. Aw, sigurado na ini. Sigurado na ni Kuya Ikyak ngan ni Engineer. Oh, kami, mag-iilob la kami hin kuan. Hin, bisan la mga 20 mil. Oy, Kuya Boy yana. Eh, Kuya Boy, kay incumbent man hiya. Dako to diya, kuan niya, December. Makapalit hin kuan, cellphone. Tapos it load, kanan 5 mil. Makakapalit pa otro usa pa nga cellphone. Uy, anay, pahabol la ini balitaw. Kuya, pakumusta ngada Sitio Gapas, Barangay Macanip, Jaro, Leyte. Cañete, Tualya family. Ngada it akon nanay nga malaom-laom. Uy, Indak. Ngada liwat kan Tatay Roger sa mga kapatid ko. Kapatid ko naman na sila Intoy, Clay Clay, Raymart, July, Ricky, Odel, Jingay, Baby, Alicia, Grace, ngada it ak Lola Luling. Pangumusta tikang kan Ringring, i anak, adi Manila. Miss na miss ko na kayo lahat diyan. Oy, sige, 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 sige. Daghang salamat, ha. Nanginginig ka rin pala ng radyo. O kaya nanood ka sa Facebook. Ano? Nanood. Tagalog ito. Nanood. Nanood ka sa Facebook account at nanginginig ka ng Facebook. Okay yan, okay yan, ha? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan. Kalagayan. Mauran ba didto Manila? Aw, diri ngay-an. O, sige. Salamat yan. Ani, damo pa ini mga text didi, ha? Basahon ta ini nga mga pangumusta nga bahin naman ni mabahaw. Upay Kulop Junior, pusong greet ko la, Diyosa Vanessa. Kaupay ini ngaran kay Diyosa. An-an, Carling Sulia, Marie Catalia Domingo. Catalia Domingo, it apelyido Domingo. Tama la ini kay Domingo man yana. Pagbuwas, it im apelyido, Lunes liwat. From Carol Palacio han Jaro. Oy, kumusta mga taga Jaro? Uy, kalhada. Nga, Nagbaligya ako padi hin Pasayan. Ambot kon Tagalog adto, kon Waray-Waray. Aw, an nagbaligya hin Pasayan, nasiring man an nagbabaligya hin Pasayan. "Pasayan, Pasayan, Pasayan! May mga malalaki, malalaki dito." So, umiring la iton waray makaintindi. "Ano kuno, may lalaki ba o may babae diyan? May lalaki ba yan? May babae?" "Hindi, may malalaki lang. Mga malalaki, Pasayan." Uy, kaludo. "May lalaki kuno, may babae." Tulong gislo. Tulong gis. Mga lalaki. Anay, upay kulop. Paki-greet kan Nancy Hanharo, iya ni Fran Abuyog. Uy, ato Abuyog ngay-an, ha? Good PM, Kuya Arnel, pakibati la hin happy birthday kan Nay Puping Villena. Ika-89 years na. Okay. Nagdugang na liwat hin edad ini hi Nanay Puping. Nanay Puping! Hinaot unta nga aada ka, makusog pa ha, dida ha Barangay Tuba, Jaro, tikang kan Mercy. Oh. Maupay liwat ini kay baga hin kukumusta. Hi Kayla Perez. Anay, nakalimot kita. An baton ngay-an naton ngay-an mga kuan. Ano ba yan? An aton patigo. Matatapos na kita oras ini. Nakalimot naman kita hin istorya. Sige. An aton pakiana kanina, na, ang babae, ano? Ay, na ba ito? Ang babaeng hindi marunong magsaing, dapat humanap ng lalaking hindi, ano, blank, blank. Hindi blank, blank. Okay? Sige. Hin-o daw la aton winner yana pagkayana, ha? Samtang may-ada pa kita oras, basa anay kita mga text. Kay may-ada mga nagbaton gihapon nga aton yana babasahon. Good PM, kumusta kamo ngada? Nangumusta gihap ako kan Kuya Boy Marino. Muling nawala, aha, aha, aha. San-o daw liwat mabanhaw ngada istasyon? Kumusta ka na? Nabanhaw. Nawara kuno katiba. Nabanhaw. Maupay gud la it aton listener didi. Oh, na, ay, ini, hi Nanay. Ay, Nanay, kuan, ini. Katan. Oh, kumusta ka na, Nanay? Oh, mabalik ito. Kay abot sinisiring nga nawawara, may nabalik. May nabalik, may nawawara. Amo gad la ito, pastilan. Oh, ha? Naroon yan, ha? An aton winner, pero sino? Mausa na nga sunata kay. Okay. Naroon yan aton winner, ha? Tambay na kadali. Tulo la kami nga trabahante. Nga ginkuan hin kuman nga sityo kan Umran. It amon mga libon. It amon karpintero, taga Paraiso. Amon kuman kabuutan. Bisan diri pa oras kami pinapaundan. Kami nagtatrabaho, masiram pag mauran. Sanglit ako pagtabok it amon porman. Ginawili nga amon karpintero nga taga Paraiso. Diri gud nabuhi kun diri eskwelado. Duro gud in kamasilan ni nga tawo. Sanglit mahusay gud in mang-uloy magtrabaho. Kami nga tulo trabahante. High school kun maghinawi. Kay diri kami mapalupi, mapaunsi. Iton iba nga trabahante. Mahusay gud hi Mang Uloy magtrabaho. Amo ito man kabuutan. Bisan diri pa oras kami pinapaundang. Kami nagtatrabaho, masiram pag mauran. Sanglit ako pagtabon it amon foreman. Kami nga tulo trabahante. Mais gud maghinawi. Kay dili kami mapalupig, mapaunsi hiton iba trabahante. Kay dili kami mapalupig, mapaunsi hiton iba trabahante. Kay dili kami mapalupig, mapaunsi hiton iba trabahante. Okay. Woo! Pinanyapo hira. Kumusta, pahabol nga pangumusta Barangay Yapad, Pastrana. Ngada kan OSCA Head Rustica Fernandez. O, dira Kagawad Jinky Fernandez. O, kumusta ngada ha iyo, ha? Ngada kan, ano ini? Kan Sir Paul Nombre, Meli kan Paza, Loida Villablanca. O, kumusta kamo dida? Ira daw dida Mayor hi Marites Cayako Marcos. O, kumusta kamo, ha? Sige, damo nga salamat iyo pangumusta. Ngada daw han Underdog kan Francisco Reyes Catalon, Kiko. Maupay nga pagpamati dida ha Tanauan. O, yan. Underdog. Kumusta an aton Underdog Francisco Reyes Catalon, Kiko? O, maupay nga kulop. Sige, ha? Ada kay waray na kita didi mga pangumusta. Cut off na kita, no? Waray na. An aton winner! Winner, an aton entry. O, ay na ako pagsawa pagpinadara at mga entry, ha? O, kay baga kabulig gihap kamo. O, thank you, thank you. Oy, ngada, anay, ano ba? May-ada pa ngay-an didi usa. Anay, ha? Ini na la. O, ngada kana Ate Lara, o, damo nga salamat daw, ha? Ngada, pangumusta og nagpapasalamat hi imo bugto, salamat daw hiton load. Okay. Lara, o, Ate Lara. Sige. Damo nga salamat. Ate Lara, kumusta? Inin, ay, unahon naton ini. Ay, masunod na hira Attorney Abet Hidalgo para programa Kasayuran ha Balaod, kaupod kan Regine Olimberio, katima gud la nga aton programa, an aton winner! An aton entry! An istorya, an magpare, hi iya pare Pedro ngan hi Junior Pusong, ngalong, "Pare, ano kuno iton sex?" Baton naman ini iya pare. Iya pare Johnny nga, "Aw, pare, iton sex, ihatag ito it Ginoo para ito mag-asawa." Ngalong niya pare Pedro, "Ano ko man, kahalaba man iton pare karuyag sidngon ito nga sex, ano ko man ito pagbutang ha biodata?" Oh, istorya, tikang kan Melvin Cariaso, Kalanipawan, Tacloban City. Okay. Makarawat ka hin load. Hulta la, ha? 50 pesos load. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Okay. An aton winner. O yan, an nakabaton. An nakabaton naman, an aton pakiana. An aton pakiana, ngalong, ang babaeng hindi marunong magsaing, dapat humanap ng asawa o lalaking hindi blank blank, hindi marunong kumain. Uy, nahingadto kan. Ay na magtinuwai. Nahingadto kan Laramil. Hoy, Laramil man ak nabutang didi. Diri amo. Ay, akon lista didi. Aw, ada iyo lista. O, waray didi akon. Hi Kayla Perez. O, Kayla Perez. Yan. Kayla, an Hinangutdan, Santa Rita, Samar, an imo ngaran, adi na didi, pag-claim nimo, anytime, pakadto na la ha DYVL. Kayla Perez. May-ada ko kilala nga Kayla. Kayla, an iya apelyido, Gets. Gets. Kayla Gets. Diri, kay Kayla didi, Kayla Perez. Oy, Kayla, balitaw, ha. O, damo nga salamat. An ngaran didi nakon mga gwapo nga engineering department, hi Engineer Yek Abarquez, ngan hi Engineer Michael Ending. Standby, masunod nga programa, Kasayuran ha Balaod. Ako naman iyo ubos nga surugoon, ngan kumusta utro ngan Kuya Boy Marino. Ini naman ni Junior Posong, nagsisiring maupay nga Domingo ha aton ngatanan. Ya! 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 Dagmit pa! Sagkahan la kita! Oh, sagkahan na, hoy! Hoy, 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 sakto na, sakto na. Ho, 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 ho. Iyo pala himbatian an programa, The Adventure of Junior Pusong. Ha DYVL Aksyon Radyo, 819 kilohertz. Once upon a time, naay nanay nanglaba og brief. The end. Naa pay usa ka nanay nanglaba og brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion.